Tus nyab no mas nws lub npe hu ua Sua Lauj no na, nws yog ib tug nkauj Hmoob Nplog thiab. Lawv tos puag xyoo 2015 16 ntawd tuaj, ces tuaj rau rooj teb no kuj tsis tsheej haj thiab yog ib tug neeg uas nyiam kev sib daj sib deev heev. Thaum lub sij hawm niam tais Ntsev Nim nkawd tos tau tus nyab no tuaj ua lub neej nrog rau niam tais tus me tub uas Ntaj Neeb Vaj na, ces no tom qab peb lub xyoos xwb ces niag Sua Lauj no nws yeej mus tham hluas nraug lawm. Nws tham hluas nraug los nws tsis tham uas nws tsis xaiv xeem li na, nws twb yog Hmoob Lauj los nws tseem tham kiag nws cov nus thiab xwb na yom. Ces tus niag uas nws mus tham es thaum nws tseem yuav nws tus txiv Ntaj Neeb uas yog niam tais Ntsev Nim tus me tub ntawd no ces nws mus tham tus hluas nraug xub xub thawj uas nws tham ntawd ces twb yog nws tham nws cov nus xwb. Ces nws tham Ntsev Kom, lub npe Hmoob tseem hu ua Ntxawg Lauj no thiab na yom. Tab sis mas peb Hmoob no ces peb yeej muaj cov npe sib thwj ntau ntau na, ok. Ces daim duab yog daim no, ces no uas nws tseem mus tham uas nws cov nus thiab xwb. Ces nws tham uas Ntxawg Lauj no ces o, nws tham tham ces nws thiaj li ua rau uas niam tais Ntsev Nim tus me tub mob mob siab los mob mob siab ces thiaj li muaj mob na, muaj mob ces xyoo 2019 los xwb ces niam tais Ntsev Nim tus me tub cia li tsis nco qab lawm vim txoj kev mob siab, txoj kev hlub xwb, txoj kev mob siab, txoj kev khib thiab txoj kev khuv xim tus niag uas nyab poj laib no xwb. Tus nyab poj laib no, tus me tub Ntaj Neeb twb tsis paub hais tias tus me nyab poj laib no mas lub tswv yim mas ntse ntse tas kev li. Oh my god, nws niag yuag yuag kab kab ntsig li no xwb tab sis kuv saib thiab kuv mloog nws cov lus es nws tus txiv neej zoo muab tso es thaum nkawd sib tham los txog nkawd qhov nkawd yuav sib nrauj na, mas hais lus nkig nkuav xwb hos, hais lus nkig nkuav hos, hais lus mas no cia nej mam mloog seb zoo cas mas es nws kuj yog ib tug neeg koj ntsia no zoo nkaus li tsis ntxim yuav siab phem mus ntawd thiab os, tab sis mas oh my god, hais lus ntse ntsuav, hais lus nkig nkuav thiab ua nws niag txiv neej zoo mas nyob tau tau xwb na. Es no nws kuj yog ib tug neeg uas ncauj liab liab thiab os, yog ua li niam tais Ntsev Nim hais os, yog niag nkauj Hmoob Nplog, niag loj siab ntshua thiab, niag nkauj Hmoob Nplog niag kab kab ntsig, niag pob pob txha li no, noj los noj ntau ntau thiab tab sis yog hom niag neeg tsis rog na. Nej ntsia cov niag nqaij tawv zoo li no yog hom niag uas pam coos khem uas noj npaum li cas los uas tsis rog. Ces no nws tau ua siab phem rau niam tais Ntsev Nim tus me tub Ntaj Neeb ces Ntaj Neeb thiaj li muaj mob, ces nws cia li uas mus tham uas niag Ntsev Kom niag nus Hmoob Lauj no ces tham tham niag nus Hmoob Lauj no ces twb ua poj laib twb khiav mus lawm. Twb khiav mus lawm ces ho mus, Ntsev Kom ho tsis yuav thiab lauj. Ntsev Kom tsis yuav thiab ces mam li ho mus ntsib Yeej na, ces Yeej ces yog tus ntawm no ntag os. Yeej ces yog tus uas rau lub viaj tas no ces Yeej Vaj no na. Tus Yeej Vaj no mas yog nraug mov ab thiab ces niam tais Hmoob Mes Kas tos tau tuaj, ces tuaj txog tau ib ob xyoos xwb ces tau nws tej ntaub tej ntawv tas ces Yeej no thiaj ntxeev siab rau Yeej tus niam pog laus thiab ces thiaj li los mus khiav los mus uas yuav niag nyab poj laib no lawm thiab. Ces niag Yeej no mas thaum uas nws nrauj nws tus niam uas poj Hmoob Mes Kas ces nws tsis muaj vaj muaj tse nyob ces nws mus nyob rau nram teb xas xwb ces niag uas nyab uas poj laib pog pom coos khem no ho mus ntsib tau Yeej Vaj ces thiaj li khiav mus nrog Yeej nyob rau puag nram teb xas. Ces thaum uas nws mus tom tham Ntsev Kom na yom, tham Ntsev Kom ces Ntsev Kom los tsis yuav nws thiab. Es nkawd yog Hmoob Lauj ces nkawd lam sib deev xwb tab sis mas nws kuj mus rov mus rais mus mus tej thaum rov qab los tsev thiab na. Ces los tsev ces kuj rov qab ua txuj rov qab los mus saib tus me tub Ntaj Neeb thiab ces niam tais Ntsev Nim kuj tsis pom zoo kom tus nyab rov los nyob li ntawd tab sis mas no niam tais Ntsev Nim tus ex husband kuj hais tias cia nws rov qab los, rov qab los es no tseem tshuav cov me nyuam thiab ces cia nws rov qab los es nws mam li los pab saib xyuas na. Tab sis niag nyab poj laib no nws lam dag xwb, nws lam los muaj lub chaw xwb, nws lub siab yeej tsis hloov, nws yeej tsis hlub thiab yeej tsis tu tej me nyuam. Nws twb tau los cog lus rau niam tais Ntsev Nim uas yog uas leej niam los yog es tus nyab poj laib no niam pog na yom, twb tau los cog lus ruaj lus khov tab sis mas dag xwb ces lub niag siab ywj fob ywj fwj ces ho tiv tauj tau Yeej nyob puag nram teb xas ces cia li khiav ua poj laib ces mus nrog niag Yeej nyob rau puag nram teb xas. Khiav lawm tau plaub lub hlis ces lawv nrhiav tau hais tias nws twb mus nrog hluas nraug nyob rau puag nram uas teb xas uas nrog niag Yeej Vaj no nyob puag nram teb xas lawm no ces lawv thiaj ua siab tsis yuav niag pog uas pom coos khem no ces lawv thiaj tsis pub nws los tsev lawm na. Ces zaum no yog zaum uas lawv txwv kiag es lawv thiaj li tsis pub pom coos khem los ze uas me tub Ntaj Neeb lawm. Nws tuaj ntaj neeb ces nws muaj muaj mob ces thaum twg nws pom nws tus niag nyab pom coom khem no ces nws kuj tu tu siab thiab nws hais tsis tau lus lawm los nws me kua muag nrog zig xwb. Ces thaum twg yog nws pom niag nyab pom coom khem no los ces niag nyab pom coom khem no pheej nqa vij sub vij sw los rau nws ces ua rau nws tu tu siab thiab na yom. Ces lawv thiaj li muab txiav tu nrho tsis pub niag nyab pom coom khem no los ze me tub lawm na. Ces no uas niag nyab pom coom khem no ces nws ua ib siab uas mus nrog uas Yeej Vaj nyob, tab sis nws nrog Yeej Vaj nyob tau ob lub xyoos kiag. Ces Yeej no mas nws tuaj mus zov Hmoob teb rau puag nram uas California lawm ces nws tuaj mus zov zov teb ces niag pog no nws nyob nws na, nws nyob nws ces nws mus deev nws tus nus lauj, nws tus nus ces yog tus hnav tsho xiav xiav no ntag na. Ces tus no yog nws tus nyab no ces kuv muab lub es ntsej muag nploj lawm na, tab sis tsis ntev no ces tus nyab yuav tuaj tham thiab os, yuav tuaj tham txog uas niag pog pom coom khem no lub qe thiab na. Ces no niag Sua no ces, o, niag Yeej mus nyob rau puag nram teb Xas lauj, ces Yeej tsis los ces niag pog no nqhis ces xyov nqhis dab tsi, nej sim xav saib nqhis dab tsi na. Ces nws nyob tsis taus li ces nws thiaj li mus tham nws tus nus thiab lauj. Ces tus niag nus hnav tsho xiav no los yog Hmoob Lauj thiab lauj. Tus niag nus hnav tsho xiav no mas nim no ua, yog ua nws niam, niag pog pom coom khem no nws niam thiab niag nus hnav tsho xiav no nkawd niam yog viv ncaus no na. Ces ob niag viv ncaus yug ib yam thiab nkawd ho mus yuav ob niag txiv Hmoob Lauj thiab no ces niam Sua los Sua Lauj, ho niag txiv hnav tsho xiav xiav no los yog niag Hmoob Lauj thiab no ces niag hnav tsho xiav xiav no mas hu ua Npuas Hoom na, Npuas Hoom Lauj no na ces yog txiv mos ab. Yog tus niam tais phauj kuv muab lub ntsej muag nploj no nws los nws ces yog tus niam tais uas kuv muab lub ntsej muag nploj no na mus tos niag Npuas Hoom puag tim Nplog teb tuaj ces tuaj txog teb chaws no ces niag Sua Lauj no tseem mus deev nws niag nus thiab. Ces tej thaum ces nim no tus sister no nws mus nrhiav nrhiav tsis tau nws tus txiv ces ua cas thiaj li mus nrhiav tim Sua tsev na has, nyob tim Sua tsev na. Ces qhib plho qhov rooj na has, o, ua cas ob niag tseem sib deev tom txaj no na yom, ces thiaj li ntes tau na, ntes tau niag nus uas hnav tsho xiav no thiab niag, thiab ntes tau nws niag txiv thiab niag uas poj laib uas poj pom coom khem no nkawd pw ua ke ces nkawd txawm hais tias, no nim no lub ntiaj teb no mas no nus muag deev nus muag los tsis ua cas lawm, tsuas yog tib lub xeem xwb es no yeej xav sib deev los yeej deev tau no na yom. Ces tus me niam tsev no mas nws hu ua Choo Muas no na, ces nws tseem hu tuaj nrog kuv tham thiab os, yuav qhia txog Npuas Hoom thiab niag nyab pom coom khem no nkawd lub qe lwj liam na. Ces coj loo tau nws tus me txiv los tsev lawm ces o, niag pom coom khem niag nyab me cab no nws rau tswv yim rau uas nim no Npuas Hoom ces Npuas Hoom thiaj li muab tus me viv ncaus no ntaus lauj, muab tus me viv ncaus no ntaus ces tam tseeb os, kuv tos tau koj tuaj es koj hluas nkauj muaj coob muaj ntau koj tsis deev ho koj tseem mus deev kiag koj niag muam npaws thiab ces no thiaj li ua ib siab muab niag Npuas Hoom no mus hlob kav hlau lawm no na. Coj mus hlob kav hlau lawm ces o, niag nyab me cab no ces nws twb mus nrog niag Yeej Vaj no nyob ces nws ho deev Npuas Hoom thiab ces deev Npuas Hoom tsis txaus ces o, niag Yeej los pheej mus nyob rau puag nram teb Xas xwb ces nws thiaj li mus ntsib kiag neej zoo xyooj tam sim no uas yog tus txiv uas mus ntes tau no niag pog Sua Lauj no mus tham Mes Kas lawm na, mus tham Mes Kas lub npe hu ua Mike no ces tsis paub tias lub last name yog dab tsi na yom. Ces thaum mus ntes tau ces what's your name? My name is Mike. Ces no nkawd cia tham tham xwb na yom, ces tsis tau nug tias Mike last name yog dab tsi no, ces Mike yog Mes Kas os. Ces niag Mes Kas no thiab niag Sua Lauj no nkawd hais tias nkawd ua hauj lwm ua ke no ces nkawd cia sib tham, tab sis thaum tus Mes Kas hais mas hais tom ntej tom qab thiab na. Ces tus me neej zoo no los thaum lub sij hawm uas niag pom coom khem no tseem yuav niag Yeej Vaj los nws yeej mus deev niag neej zoo xyooj lawm ne. Ces no Yeej no, Yeej Vaj no ces yeej los ntes tau uas niag pog Sua no nrog kiag neej zoo nkawd ua txij ua nkawm saum txaj saum chaw ces thiaj li muab sib lawb ces no sib lawb ces twb tsis tau nrauj no, sib lawb ces twb tsis tau nrauj ces cia li khiav kiag mus yuav niag neej zoo thiab ne. Ces nim no uas twb tsis tau nrauj ntawm Hmoob Vaj ces cia li mus yuav kiag rau ntawm uas niag Hmoob Xyooj lawm ces o yog Hmoob Xyooj txawm siv mus ua tshoob ua kos ces Hmoob Vaj tsis txaus siab ces Hmoob Vaj thiaj ua plaub tuaj kiag ces lawv thiaj li mam mus kho niag thaub Hmoob Vaj no, cas mus kho li no lauj, cas mus kho Hmoob Vaj tas ces thiaj los nrog niag neej zoo ua neej. Yog nrog neej zoo ua neej ces neej zoo mas zoo nraug thiab os, yog daim duab uas nkawd sib nwj kiag no ntag na. Ces los yuav neej zoo kiag os, tam sim no ces mus tham Mes Kas lawm, yuav npaj siab mus yuav Mes Kas no lauj. yuav npaj mus ua neej nrog Meskas no na. Ces no lub as thiv tom ntej yuav los no ces yuav mus sib nrauj no na, yuav sib nrauj thiab. Neej Zoo yeej thov thov nws tab sis nws yeej hais tias nws tsis yuav Neej Zoo lawm, nws yuav nrauj. Ces Neej Zoo hais tias es kuv tseem yuav koj es kuv twb tsis tau xav nrauj koj ne no los nws yeej hais tias nws yuav nrauj, nws tsis yuav Neej Zoo lawm. Ces Neej Zoo hais tias es tsam kuv nco nco koj ne, es tsam kuv nco nco koj ne, es yog wb yuav sib nrauj no es koj yuav tso tseg dab tsi rau kuv tsam kuv nco nco koj, ces thiab kuv nco nco koj thiab nco nco cov me nyuam no. Ces nws hais rau Neej Zoo hais tias yog koj nco nco los wb txhob sib ntsib lawm, yog koj nco nco cov me nyuam no los koj mam li mus ntsib mus saib tom niam pog lawv xwb no. Ces qhov no mas tsis paub tias nws mus yuav niag txiv Neej Zoo no xyov nkawd puas tau muaj me nyuam na, ces kuv tsis tau nug ntsev nim qhov ntawm no thiab. Tab sis li cas los mam tuaj update rau nej na. Tab sis mas thaum nkawd los mus sib nrauj nyob rau daim video Neej Zoo muab tso es nkawd los mus sib tham txog qhov hmo uas nkawd yuav tsis sib haum xeeb thiab nkawd yuav sib nrauj ntawd thaum Neej Zoo mus ntes tau nws na yom. Ces los txog tsev ces Neej Zoo kuj muab nkawd cov suab ncauj suab lus nyiag coj los kaw li no thiab. Es o, tu siab na yom, tu siab ntau na yom. Es no tus nyab no ces nws mus yuav leej twg los nws yeej cia li ua li ntawd rau li as. Nws tseem yuav nws tus me txiv ntaj neeb los nws twb tsim txom me ntaj neeb ua rau mob mob siab ces muaj mob ces nws ho mus deev nws tus niag nus uas npau hoom Lauj ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los thaum nws tseem yuav ntaj neeb los nws twb tham niag thaub ntsev kom Lauj thiab. O, tham ob tug Hmoob Lauj lawm tsis, pog no mas tsis khem li lawm ces tham ob tug Hmoob Lauj lawm. Ces nws twb tham nws ob tug niag nus Hmoob Lauj ntawd ces no, ces nws ho mus yuav niag Yeej Vaj, ces twb yuav Yeej Vaj lawm los tseem yuav Yeej Vaj, Yeej Vaj tuaj mus ua teb xav lawm xwb ces twb ho mus tham Neej Zoo thiab. Ces tam sim no ces Neej Zoo tau kiag khaws nkaus tus mob uas nim no thaum me ntaj neeb tau los yog Yeej Vaj tau lawm. Ces tus pog Sua Lauj no mas yog ib tug pog xyob txhiaj thiab yog hom niag uas kab kab duj yuag yuag li no mas nej mam ntsia nws seb nws yog ib tug neeg zoo cas ua cas nws ho yuav tsis steady li es nws hlub leej twg los nws txoj kev hlub mas tsis muaj tseeb li na yom, txoj kev hlub tsis muaj tseeb li, nws yog ib tug neeg uas nws xav ua si xwb na.